10 municipios en el Valle del Cauca con situaciones de emergencia, caída de árboles, unas casas. Hemos tenido especialmente 3 derrumbes muy importantes en Ginebra, en Palmira y en el Cerrito, que está trabajando con maquinaria amarilla en sus respectivos municipios. Lo demás han sido situaciones donde no se ha puesto en peligro ninguna persona, no hemos tenido casas inundadas, no hemos tenido, a excepción de 3 fincas que del río desbaratado en el sector de Florida, que fue hace unos 3 o 4 días. De resto son 3 derrumbes que tenemos hoy en esos 3 municipios, de cual tienen una situación manejada por el mismo municipio y una situación de pérdida de la bancada en una carretera del Dobio que han dejado incomunicado unas veredas que ya infraestructura está trabajando en el tema.